Inpaay manen ti gobyerno ti Vigan City di kalman ti second batch ti fuel assistance para kadagiti mannalon a bigyenyo anay uswat daytoy sa jay mismo as City Agriculture Warehouse iti barangay Nagsangalan, Vigan City. Segun kani City Agriculturist Mr. Lito Fornias, akadagupan tinasurok bagasot a bigyenyo farmer beneficiaries tinaiwarasan kadaytoy nga fuel assistance. Daytoy ket second batch kadagiti mannalon a bigyenyo ti may kan tainmun unan anay kan ti first batch idi Marso 9 itatawid. Babaeng tagtultuli a validation ti ahensya. Segun metten kini City Agriculturist Fornias, ket addantumanen iti para third batch digiti haan pa ang nakaala a mannalon ti syudad. Ti pondo tinasaw nga fuel subsidy ket nagapo am mismo iti gobyerno syudad ti Vigan. Babaen iti panangidaulo ni Honorable Mayor Randy Singson ken tintero a konseho ti syudad. Daytoy atulong ti gasolina ket direkta asungbat kadigiti nagakat a kasapulan digiti lokal a mannalon amang ipakpakita iti dedikasyon ti syudad amang pataod ti produktibidad ken kinaandor iti uneg ti komunidad ti agrikultura. Para iti IFM News, siya niya Idol Tony G. Tatak IFM.